الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi hari ini kita ni zaman natu ini waktu amunan pas maghrib sarta hari ini guru mulia minta suku simpang patung tumalukting nak magpalugay balko siya wailun kayo nagkakapit na si Rahman fal yatafadal siya natupo maskupa. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruh alladhi an'ama alayna bina'matin katsirah zahiratan wa batinah. Lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu rahmatan lil alamin wa hujjatan 'alal khalqi ajma'in. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa tamassaka bida'watihi ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bihi la'allahum yarsudun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulidain dito mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala tiranan. Yari na isab kami mga kamaumaasyan sing kamu ha kawiaksahan. Humatud na isab kami kanap pangadjian maun pahadarat sing kamu. Hari indiin nasadya inabutan sin suara ini. Lagi-lagi masih rakitan niwa pangadjian bunga sin pag-iman, bunga sin pag-iman papasingurun kita niyo na Allah subhanahu wa ta'ala aamal sim bariman usug iwan bariman babae. Mga kakasih sin Allah ta'ala ingganap pangadjian yatud na mo maun pahadarat sing kamu ayat hanggatus kawaluan tagunum
in ayat ini Suratul Baqarah. Di ayat ini pengajian sa lagu-lagu sin bariman usog iban bariman babae lagi-lagi yamalan nila sindum iban sinadlaw kauhaan tagupat ka jam yamalan nila man ing kabayaan sin Allah Ta'ala riha ayat ini nahinang sabab yanugharaan sila sin Allah Ta'ala karayawan dunya temporary aula-aula na karayawan haadlaw akhirat tutungbasan karayawan kakal abar iman usog iwan bariman babay. Mga kakasin Allah Ta'ala tayong huwanta niyo in palman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza sa'alaka ibadi anni. Yawaitaan sin Allah Ta'ala inna bihi napusan. Rasul sa plag pakatan manusia. Apabila pangasubuhan kau si mga ngasubo tungod patuhanmu timpangasubo nila masuok atau malayo baitay sila fa inni qarib in Tuhanmu masuok mon kayo. Pagka masuok mon kayo, pakaya ini kasuok mo, tangkis kau renghi, dahing hahi kalayo mo rin kaniya. Mainta yadto, magkarunahan kau si masuok ko kaniya. Ampain suok sin ipon patag-ipon, hikasanyang sing kabuhi niya dunya, aula-aula hikasanyang hadlaw ka na. Mga anak ka po, yamalan ini simbar iman usog, ibambar iman babae. Magkarunahan kita niyo hamasan na to ini, masuok kita niyo patuhan. Layuan na to na yung kataan. Sabang mayan kita niyo masuok patuhan taniyo. Uno yad to mga tuhanin suokyan, tay maunsin tuhanin kataan, kakukunahan na to, pangayoon na to kaniya. Magkakunahan kita niyo sindirihilan sintuhan. Pabila kita niyo magkakunahan, sindirihilan sin pagkahinato katutan niyo, labi in pagguna na to, sindirihilan katutan niyo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, unim biya tadi, fa inni qarib, baita sila o Nabi Muhammad, baita mga ipon ko, in ako masuok. Unuin suok yan mga tuan. Ujibu da'watad da'i. Ingkatan mga yuka ko, palmansin Tuhan, ako'y magtatayma. Yari na hindi ka ako palmansin Tuhan, yung kakukunahan niyo, wala doon ka niyo. Di niyo kabakan doon kanyo. Di niyo rakabakan doon kanila.
Di niyo rakabakan dito kanila. Sakawa paman sin Allahu Ta'ala, fa inni qarib ujibu da'watad da'i, masuuka kumaun kaniyo, in kagugunahan niyo, hatarkala piangayo niyo, iwan sinwala niyo pa piapangayo, hirihil ko kaniyo, hianughara ko kaniyo, paman sin Allahu Ta'ala. Mga anak ka po, ay kau magduwaro. Manganal kita niyo marayaw. Kita niyo in last diha dunya, ummat ini in kahinapusan diha dunya. Aun na signal, aun na alamat, aun na pangilahan. Day nga sabab yan, imbar iman usog, iban bar iman babae, kauhan tagupat ka jam, di sila lumayo, di bandi sila mutas, dahil nga kabayaan sin Allahu Ta'ala, kauhaan tagupat ka dyan, nangangayo sila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ijadaan apabayla sila mangayo, nabiya din ninoy nangayo. Dahil nga sabab yan, nagsabday ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, man lam yas'alillah, yaghdab alayh. Siyo hindi mangayo patuhan, sa mangayo siya madto. Makatuliri siya mangayo madto. Sinyaon siya piarahan Nabi Ban Rasul magbaita bang kamu mangayo, harap niyo madto patuhan niyo. Sakali makatuliri madto paruhay. Impangayo niya, kaastulan siya sintuhan. Lili nga marayaw. Tao sadya umastul kay mo para kala dakula. Biya din na intuhan mo nag-astul kay mo. Sinyaon siya na mamay, harap niyo mari. Masuka kumaun ka niyo. Pangayo ka mo mari. In kakukunahan niyo, wala doon ka niyo. Wala dito kanila, yariri ka ko sakali, timukila karap matupad to. Yaghdab alay. Ikaw na in kaastulan sintuhan. Nakya na naman sintaw masakit, way. Nakuno mo yan ka na naman, hadlaw susugon. Sabab pialang kain ummatini. Nummatini bang iminang mangi, di na paratungan magtuoy. Punishment kanila, talayon. Sarawa didto na hadlaw ka na. Mga anak ka po, imbar iman usog, imbar iman babae. Tialaw sila simbuka. Dahil nga sabab yan. Harap nila sa patuhan mga yu. Sabab tiyo gila sin Allahu Ta'ala. Pabaitaan kita niyo. Kita niyo ninlas pabaitaan. Karib in siya masuok. In kagugunahan na to. Sing kabuhi na to. Sing kamatay na to. Sindum iwan sinadlaw. Dahil Allah Subhanahu wa Ta'ala sa suway pangayon. Na, biya din indagbus ang pahikarhil ka ito tanin. Falyastajibu li. Kakarano hindi nga Tuhan. Dahil maaniw hindi nga Tuhan niyo. Ay kamu tumay masindeng ka niyo. Falyastajibu li. Kay maaniw in piraku ka niyo. Pagkahakari sinatay niyo. Paglapalan sing suara niyo. Paganggautaan simpito ang gauta baran niyo. Pagtaati niyo in Tuhan niyo. Pag ibadat kamu pa Tuhan niyo. Yad tinamuok. Ini karuha. Wal yu'minu bi. Ay niyo panghimuti nga. Pagsabunal kamu simbayta dengan Tuhan. Pagsabunal kamu simparman sin Tuhan. Pagpabunal kamu sin hadis sin Nabi. Pagsabunal niyo
indeng hatuhan niyo, buko aniyo na imbukon deng hatuhan niyo. Falyu'minu bi. Pagkakarin niyo, bunala niyo to din deng hatuhan niyo, imbukon deng hatuhan niyo, bukon bunal. Nabangyad to piyagkakaran na to imbihad turagbos, way pag-igil, way pagjangki, ingkatan yad to rahmah, warrida, wal maghfirah, kaampunan, karidaan, iban pagulong, iban paglasa. Amuyad to mga anak po. La'allahum yarsudun. Nabangyad to iarad nila yung bihad turagbos. Nanghimun na kung sila. Piyagtaatan nila. Iwan, nagibadat sila marayaw. Mahinang sabab. Anugharaan sila sintuhan, parahan mahuntol. Pasanyangun sila sintuhan na kabuhi. Maita, kakasi sila sintuhan. Labi aula pasanyangun sila hadlaw kana-kana. Magkagunahan kita niyo kasanyangan, magada pamintulo sin Allah subhanahu wa ta'ala, buko na pamintulo sin tao. Taniyo yan mga anak po. Amo yan timbiyay takato taniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, bang natuyad to iyakan, yung mga bihad turagbos, ika-isa, ni'matullahi alayna. Wala na lupasin ni'mat yanughara kato taniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, napakay na to sindumiwan sinadlaw, pakakuyaran, hikakuyag kato taniyo sintuhan, hakabuhi taniyo iwan hakamatay. Dahil nga sababian mga anak po. Aw ni patumtum kato taniyo sinjunjungan alayhi salatu wassalam, jaman jamulay na. Nakawa, ikasalamat kato taniyo ring hapit na. Pitna ba go, ibang pitna raan, yari kato tanyo. Mangi daan, iban mangi bago, yari kato tanyo. Kalaungan bago, ibang kalaungan daan, yari kato tanyo. Masalamat siya, bang ni kabugbugan. Mga tuwan, nagsabdain Rasul sallallahu alaihi wasallam, Anna Musa alayhi salam qala ya Rab inna biyallah Musa hajaman sin Fir'aun. Sa hunit-hunit masa, munin masa niya. Ingkatan kanabihan iwan karasulan nakalaway sila kahunitan. Sakawa, wala sila miutas di nga kabayaan sin Tuhan. Kaluhayan na kata. Kaya sababian yung kita niyo ini. Bang kita niyo rin mutas. Hamasasin nabi. Hamasasin sahabat. Yadto kita niyo hasarayaw-rayaw. Sarayaw-rayaw masa, sarayaw-rayaw room, sarayaw-rayaw adlaw. Amo na yun sila. Kala ya Rab, unim pangayo sin Nabi Allah Musa patuhan. Tayungin na to mga anak po. Ya Rab, kaipa ashkuruk. O Tuhan ko, biya din kagi ko magsyukuro kay mo. Bukunin piya ngayon niya, sanjata magatuwang kay Firaun. Bukunin piya ngayon niya, sundalo, sabab mataw sundalo yung Firaun.
Bukon niya ngayon niya sa sakatan sabab mataod sa sakatan ni Firaun. Bukon. Kunin piya ngayon niya. Ya Rab, ya kauutuhan kami nagpapanjari ka ako. Nag-aamulahi. Ingkatan pakaradyan. Mangayo ako kay mo. Biya din ang kagi ko magsyukur kay mo. May tabihan timpiya ngayon niya sabab nagkukupo rin tao, hamasayan. Damik yan yung masay ni sa taod-taod nagkukupo. Kupurun ni'ma, nagkupurhan ni'mat sin Allah Ta'ala. In ni'mat sin Allah Ta'ala, napakay piyagmaksiyat. Wala napakay kaya pagtulong tawang sinahon iwan sinway sa piyagmaksiyat. Waliyadu billah. Na, uno yan tuhan. Kala lahu Rabbu. Impalmansin Tuhan kaniya pangayo niya. Tajukurni wala tansyani. Panumtum sadya kau kako. Impalmansin Tuhan kan Musa. Panumtum sadya kau kako. Iwan ayaw mo hadya ko kalupahi. Mga anak ka po, imasa na to ini, nagtumtum na dyan tao iwan tao. Nagtumtum na sadya iwan sing kakuyakan niya. Di maingat manumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi siya imingat magtumtum, bang bukon siya hinduan sin Tuhan. Di niya kaingatan tumtumunin niyaon. Di niya kaingatan kalasanin niyaon. Bang bukon siya hinduan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, imbay ta sin Tuhan kaniya, panumtum sadya kau ka. Firraha iwas sidda. Hakahayan, pataurin panumtum mo. Iwan na kasigpitan. Bisirri wal alan, hakatampalan iwan na kasipukan. Ilayo sin jaman sin Nabi Allah Musa, pajaman sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwan sin kita niyo, amuyad tutuan, imbeta katutan niyo sin Nabi. Amuad timbiok bukan sin bariman. Amuad tiniamalan sin bariman. Usu giban babae. Naing kita niyo biyaw. Uno pembeta sin Tuhan kanya. Paijaja kartani pakad syakartani. Apabila kimugdan kau nanumtum kako, nagjikir kako, ikaw na sabunal-bunal nagsyukur kako. Bang di maingat manumtumin ni ipon, patag-ipon, di da siya maingat magsyukur. Bang siya rin maingat magsyukur, di da siya maingat manumtum. Amuyanin iyam malan, simbar iman, usugi wambar iman, babae, kurikin pagsyukur nila, kurikin panumtum nila. Wa ijana sitani napabila liupa mo na ako, naglupa-lupa na kau patuhan mo. Pakad kapartani sa bunal-bunal tuod nagkupo na kau, nakupuro na kau. O yan tuan. Na inumatin ni pamansin Allah Ta'ala, fajkuruni ajkurukum. Waskuruli wala takpurun. Ano yan mga anak po? Iniamalan simbar iman nanumtum patuhan. Bukun iniamalan simbar iman usugi wambar iman babae. Tiumtum ni malingkat pakayan. Tiumtum ni malingkat yaun katantan bukun. Bungayad to. Pagtumtum niya patuhan. Naray nga sa babian bukon man marayaw tumtum niya nagsaga na.
maglaas, magkaraan. Ang painday nga Allah subhanahu wa ta'ala, naraan ka, wala da naraan in tumtum, wala da naraan in kasilasa, naraan sa dyan badyo mo, naraan sa dyan lupa mo, wala nagpid, wala nagbaluba, in deng hatuhan mo maun kayo. Magkarunahan kita niyo mga anak po. Si mga wihad turag buso no. Na. Wa ijana syaitan na paman sinallahu ta'ala kan Nabi Allah Musa. Apabila mo ako liupa. Iwan naglupa-lupa na kao. Impaglupa-lupa mo yan. Impanglupa mo ka ako yan. Kufur. Ada kala kufur dakula. Nakaruwa kao. Ada kala kupul siwi-siwi, kaya lupasan kau. Yaon da kau halaon. Nakawa, lupas. Na bangadlaw-adlaw lupas. Bangadlaw dum-dum lupas. Bangadlaw-adlaw lawong. Bang dum-dum lawong. Uno na yan. Tambak manambak. In kalaungan. Waliyadu billah. Imbar iman di. Syukurun nama. Nagsyukur sila nikmat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan, mga bariman, diajarahan nila in waktu. Tatay maun sinallahu ta'ala in doa nila. Diajarahan nila in waktu. Tatay maun sinallahu ta'ala in pagjikir nila. Nah, uno yan mga tuan. Biyata kato taniyo, si mga sila na kaunaring kato taniyo. Awkatul istijabah. Waktu in panghinduaan mo, in pagjikir mo, tayma. Uno yan tuan. Ba'dal ajan. Puas magbang. Waktu magbang, in katanyaon, siya sambag mo. Uwos mo magbang. Uwos nagbang, aun do arunha. In waktu yan, mustajab. Mustajabin doa mo. Hikarua, bainal ajani wal iqamah. Halugayway nagkakamat, in waktu yan, mustajab. Pangayo karua. In ingat sintaw ruwa, wala ingat sintaw in waktu. Dua na. Haut sin pagbangiwan sin pagkamat, in waktu yan, mustajab. Arabun mo, Englisyon mo, kataan sin bahasa kay nga tanda sin Tuhan. Nababaon tao nangkan kami nilang makarawa, misan kaya ingatan na mo in waktu, di kami maingat mag-Arab. Di kagunahanin niya doon bahasa, kaya ingatan da sin Allah Ta'ala. Uduni astajib lakum. Pangayo kamu parmansin Tuhan. Ako yung magtatayma. Yung kakukunahan nyo, yari ka ako. Wala biyayta. Yung pangayo nyo na suwetod bahasa Arab. Nahinang kaya kalantang, di mga yun tao, kay milong na makamemorize. Lapalan na yung lapal, katuliran mo. Na, pangayo ka, hawaktu, haot sin pagbang, iwan sin pagkamat, in waktu yan uno. Mustajab. Hikatu, hawaktu kau nagsusujud.
Yung pangayo, muro na sujud mo yan, mustajab. Nalaw mo yung kaibanan, mustajab da. Oo, sa malago niya. Ini kaupat, kablas salam. Apuas kau tumalam sa bahaya. In waktu yan mustajab. Ayan mga tuan. Mataod sa kuma sa jakitan nyo, simpangadyan na to, sa babahaw po in waktu na to. Uno pa yan mga tuan. At tiap-tiap mo ubos sa bahayang, mustajabin dua yan. Sakali, pag-ubos naman, sumalam si Imam, patuiwan palawa. Biya na sinlakod-lakod din tao. Sinwayron damisan pag-uususan nila. Liw pa sin waktu, tatay maunin pagjikir niya, tatay maunin pagduaan niya. Uno pa yan, tuan. Yaumul Jum'ah wa laylatul Jum'ah. Dum Jumaat, iban adlaw Jumaat, iban khutbah. Ayan mga tuan. Iban in waktu yan. As-sulusul akhir minal layl. Amin bahagi hikatu sindum. Pakusuwain panasbi mo. Pakusuwain pagduaan mo. Pataurain. Pag-ibadat mo runahan. Yan tutuan din ang mga waktu. Na, may tayad tutay maun yadto. Induaan niya waktu yadto. Way sammal, di siya magkakaon haram. Di siya mag-inom haram. Di siya magbabadyosin haram. Ingkatan yadto halal. Pabila siya nangayo waktu yadto, mustajab. Amo yan, mga anak ka po, iniamalan, simbar iman usug, iban bar iman babae, lialag nila, bangman matayma. Kaya batukan nila sila lumayo din Allah subhanahu wa ta'ala. Mga anak ka po, aun kakuyagan, biyay ta kato taniw, in Allah ta'ala. Wa kafa billahi hadiyan wa nasira. Cukup na Tuhan. Inagarun mo pamandu. Imma puas dengan Tuhan ay munakara. Bang mo iaga din pamandu dengan Tuhan. Amin pia sampai sing kanabihan. Inhaulihan nagpasampay. Junjungan na to alayhi salatu wasallam. Wa nasira. Halawm kau tatabangan sin Tuhan. Nainsi siguro sin tao yaon tatabangan sin tao. Di man siya magtabang astulan na isa. Tari nga sabab yan, nagsasambahayang niya astulan. Nagahadji niya astulan. Nagsasarak kaya astulan. Sabab di na siya tabangon simbakay niya. Tininyad to kakuyagan. Makuyag kau nagsambahayang. Makuyag kau nagsarak ka. Makuyag kau nagibadat. Katan ibadat makuyag kau. Na, wakapa billahi, mamarahin na Tuhan saja. Tunggal. Hadian, in manghidayat katutan niyo. Nakuno kita niyo kahidayatan, bang nanumtum marayaw, bang nangayo marayaw, bang nagtaat marayaw, bang nagibadat marayaw. Mga anak ka po, aun biyay ta si mga sahabat sin Nabi kato.
Lihabay nila rin nga pangasu. Uno yan. Inagi si mga sahabat, Ya Rasulullah, ayun nasi ahabbu ilallah. Hinda siyo yung mga manusia nakawiddain la sa sintuhan kanila. Tiyo-tiyo day magpangasuhay ni Bari Imanda. Imbukon Bari Imanda, saan lang na pagkaingatan bang isiyo? May mga kaingatan. Na, hindi na kaingatan aming kawas sa sintuhan. Aming pagbaya sintuhan. Pagka-imbita sintuhan, inin atulan, inin mangi, inin marayaw, sa kaliri mo kaingatan. Na, uno yan mga Tuhan, pangasubo yan, ayun na si ahabbu ilallah. Hinda siwin mga manusia, labin lasa, sintuhan kanila. Ang katani ni kalasahan sa isyon nakabidda. Tayo yung mga Tuhan, injawab sinjunjungan, hinang. Ang paahom, amuin siya yan, matauding kiarihin niya kamumpaatan karayawan, miya kada kabayaan sintuhan. Bukon kamumpaatan, miya kada kabayaan niya. Ang paahom linas. Nakarihil siya karayawan, nakarihil siya kamumpaatan na manusia, sabab kya, iakad na yung kabayaan sintuhan, bukon mo darat, la darara wala dirar. Bukon ni kamu darata kamuhi, bukon na kamu darata kamatay. Sagawa, ampahum linnat, inhinang niya, kamumpaatan hakabuhi, kamumpaatan hakamatay. Ikarua pangasuh. Ya Rasulullah, ayul a'mali ahabbu ilallah. Pangasuh panagnani si manusia, labinlah sa sintuhan kanila. Nakabiddainlah sa sintuhan kanila. Ini karua pangasuh, ayul a'mal. Unuin hinang, bang niya mahinang, siya in nakabidda kalasahan sintuhan. Dito ani pagpangasubusin tao. In nangasuburahay ni Bari Iman. In nagamal dahay ni Bari Iman. Uuhon na to mga tuwan. Lumamud kita ni walain nila. Lumamud kita ni watumpukan nila. Yari kita niyo natikop kita niyo si maksiat, natikop kita niyo si pitna, natikop kita niyo si mangi, nasudin pagula na to, nasudin laumbay na to, nasudin laumupis na to, nasudin laumtabo na to, nasud sambil pangatayan na to, waliyazubillah. Naunin ni karayawhan, hinang, unuin hinang, bang niya mahinang, siya in nakabidda, kalasahan sintuan di nga kataan manusia. Way lumuhay mga anak po. Sururun tudukhiluhu alal muslimin. Pakuya ka sadya siya hin marayaw rin atuhan. Ay mo siya pakuya ka sin marayaw, declare mo kayo mo. Sabab sadya. Pakuya ka siya sururun tudukhiluhu alal muslimin. Pakuya ka siya. Sin pagpakuyag sing kanabihan iban karasulan pamanga manusia. Nawang niyadto na hinangin bihadto. Sururun tudukhiluhu alal muslimin. Anugaraan siya sinallahu ta'ala karayawan dunya iwan adlaw. Piyapayungan siya sin malaikat takabuhi iwan hakamatay. Uno hati niya yan, rahmatullahi alaih. Na murah-murahan, mga anak ka po, tub-tub na rin to, miabot na yung waktu na to. Mag-unay-unay kita niyo karidaan sin Allah Ta'ala. Mag-unay-unay kita niyo, butukon na to, inyawalihan na to, iwan sin jasad na to,
pataalukun na to, pakabayaan sin Allah Ta'ala. Sa taud-taud tatandasan, bangkitan niyo buto, anugaraan sin Allah Ta'ala. Ini anugharahan na kauna. Di dapindahon sin Allah Ta'ala, hianughara na kato. Taniyo sa bangmayan, mabutok kita niyo hakabayaan sin mahasut si mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد وأن يجعلنا هداة مهتدين وأن يجعلنا من الفائزين وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Vamos.